Oeddech chi'n gwybod bod gan bob busnes bwyd rwymedigeth gyfreithiol i gofrestru gyda'i hawdurdod lleol? Ydych chi wedi cofrestru? Os nad ydych chi, gallwch chi wneud hynny nawr. Mae'n hawdd, yn rhad ac am ddim, a gall eich awdurdod lleol eich helpu chi. Dyma sydd angen i chi wybod. Pan fyddwch chi'n dechrau busnes bwyd newydd, neu'n cymryd yr awennau mewn busnes sy'n bodoli'n barod, mae'n rhaid i chi gofrestru gyda'r awdurdod lleol 28 diwrnod cyn agor y busnes. Mae gan unrhyw busnes sy'n gwerthu, coginio, storio, trin, diogelu neu ddosbarthu bwyd, rwymedigeth gyfreithiol i gofrestru. Mae'n rhaid i bob busnes bwyd gofrestru, gan gynnwys bwytau, caffis a sefydliadau takeaway, ond hefyd siopau, meithrinfeydd, ysgolion, cartrefi gofal, a hyd yn oed stondinau mewn marchnadoedd a siopiau neu faniau pop-up. Mae hefyd yn berthnasol i gwmnïau sy'n gwerthu bwyd ar-lein trwy safleoedd fel Facebook, Instagram, Amazon neu eBay. Os ydych chi'n meddwl bod gofyn i chi gofrestru, a'ch bod chi heb wneud hynny eto, mae angen i chi fynd ati cyn gyntedd â phosib. Mae'n syml ac ond yn cymryd ychydig o funudau. Ni fyddwch chi'n cael eich gwrthod ac mae'n rhad ac am ddim hefyd. Felly, ewch i wefan yr asiantaeth safonau bwyd i gael gwybod sut. Felly, dyna chi, yr asiantaeth safonau bwyd yn esbonio sut i gofrestru busnes bwyd. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i food.gov.uk.